Donc, je continue pour la troisième partie de l'explication du chapitre ACP. Donc, en fait, qu'est-ce qu'on a dit ici? On a dit si j'aurais en fait le graphique suivant, par exemple, si j'ai le graphique suivant, et voilà. Le fait donc que je calcule, si j'ai le centre de gravité, j'ai X, et si je fais le centrage de données, il sera confondu avec l'origine. Là où je me G de Y. La répartition, on a l'inertie et la distribution de points autour du centre de gravité, par exemple, هي بيدها elle se conserve en termes كنستعمل les données. Donc je vais trouver l'inertie. Dès que j'utilise l'inertie, nuage de points autour des données brutes ou des données centrées, je vais trouver la même inertie. On est d'accord? Avec la conclusion. Donc réellement, est-ce qu'on utilise le X ou le Y? Voilà, on va utiliser les données centrées. Oui, lesquelles en plus les données ne sont pas homogènes. Je vais utiliser le Z, je dois les X, Y, J, hein, moins X bar, J. Juste, il faut diviser sur sigma J. J'utilise le centrage pour faire la confusion avec l'origine ou réduction pour rendre notre échantillon homogène. On a dit maintenant, j'ai les données centrées réduites. Pas question, je dois normaliser les données. Pour rendre les données homogènes. Réellement, X est en réalité, X initial. Je en réalité homogène ou hétérogène? Hétérogène. Voilà, jamais on trouve des données homogènes. Ok? Monsieur. Oui, hétérogène. Hein? Oui. في الماتريس احنا جوست عملنا اكس اي مع اكس جي ولا؟ يعني الماتريس اللي عندي نحط منها اكس بار. ما خاطرها homogène الماتريس هذيك اللي خدمتها. دونك جي با بيزوان دو ديفيزي سور لي كارتير. ما استعملتش الزيت. خاطر لي فالور قراب لبعضهم دونك ما عنديش مشكل هوموجينيتي. ايه كان نعمل مش احنا 2 موان 1 دونك قعدنا 1. واول معناها في الاول كولون 2 علاش؟ تحكي على الكالكول اللي عملته؟ ايه نتاع الماتريس. انت وصلت غادي في الماتريس هذيك اللي كلكلت هذه هي شبان؟ 2 موان 1. قداش؟ ما عندك ان 2000 برا كنت 2 تضربها في الان 2000 تعطوا لي 1. ايه نتاع شنو الان 2000 هذيك مسيو؟ هذيك جوست اني خرجت ان 2000 من الماتريس كلها باش سامبليفي باش ما نستعملش دو كوسيون. هذه اون فيت شنو هي شنو هي الماتريس باش نلقاها؟ 2 موان 1 قداش؟ 1 ولا انا عندي ان دومي ولا؟ ولا انا عندي ان موان 2 موان دومي. يعني كي خرجت فهمني في البقيه يعني باش خرج ان دومي اون فاكتور لبرا دونك تضربها تولي 2. صحيح فهمت توا. فوالا دونك لنا هذه شنو تولي كي باش خرج لنا ان دومي هذه شنو تولي 2 وهذه شنو تولي 1 وهذه شنو تولي موان 1. Juste à titre de simplification, باش خليت الان دومي باش بعد في البرودوي يكون بلو سامبل. فهمت؟ فوالا بي هذايا لا ماتريس دي دوني سونتري. ومن بعد ما عملنا الكالكول دو موين سي بون هذا الكل لقينا سونتر جرافيتي نتاعنا اللي هو كونفوندو افيك لوريجين. جو كونتينيو. بعد قال لك دوني لا ماتريس دي بوا نوتي دي بون هذه جوست فورميلمون خاطر احنا الماتريس دو بوا نتاع لي انديفيدو وقداش عندنا ما قلنا البي ايكال 1 sur 6 ولا 1 sur 1 donc 1 sur 6 donc 1 sur 6 pour l'identité d'ordre 6.
calculer V, la matrice variance-covariance de X. L'écriture matricielle de V est Y transpose fois D fois Y. En fait, le V, la matrice variance-covariance, ça représente quoi en fait? Les éléments de non? On a des covariances. XI, XJ. شنو هي الفورمول نتاع الكوفاريونس اكس اي اكس جي؟ هو تيجال 1 sur n somme de x i g moins x bar g هيك ولا؟ fois x اكس اي اكس جي اكس اي هذه ما بين اكس جي جي بريم هذه جي بريم entre deux variables اكس اي جي moins اكس بار جي اكس اي جي بريم moins اكس بار جي بريم هذه هي الكوفاريونس ولا؟ وقت اللي جي قالها جي بريم فوالا هذه تولي هذه شنو باش تولي؟ باش تولي covariance covariance de G. De quoi? De X, J. Donc, il y a une matrice variance-covariance. Mais, en fait, ça représente quoi? Qui n'a que l'observation et la moyenne? Variance. Et puis, tu as Y. Oui. YJ. Vous voyez ce n'est? YJ. J prime. يعني Y plutôt احنا Y اي جي هون جي حطيناها لفوق Y اي جي لفوق ولنا هذه Y اي جي بريم فوق فهمنا توا معناها هذه الكريتور ماتريسيال نتاع الماتريس فاريونس كوفاريونس واللي باش تقعد تخدم بالوحده لان هكا ديريكتومون هذه تعطينا البوا 1 sur n هذه تعطينا ليليمون الاول اللي هو Y اي جي اللي قلنا وهذه تعطينا Y فوالا Y اي جي بريم من غير ما ندخلوا برشا في لي ديتاي ماتيماتيك لان المهم لان كيفاش نجموا نكالكل ماتريس فاريونس كوفاريونس Y ترانسبوز فوا دي فوا Y et du fait لان عندي الY هنا Y ماني طلعتها مو هذه الY اللي طلعتها بكري ولا؟ هذه وفير ان دومي اللي قالت لي راهو يا وين منين جبت كي نعمل ترانسبوزي نتاعها شنو تولي هي؟ مو هذه ولا نخلي الان دومي لبرا وهي بيدها هذه ليني هذه موجوده هي بيدها اون كولون جو في لو كالكول كيفاش نجم نعمل؟ نجم نخرج الان دومي لبرا هذه ولا ان دومي هذه لبرا ولا سور 6 قاش تولي 1 sur 6 fois 1 demi fois 1 demi قداش 1 sur 12 1 sur 24 Oui. وبعد qu'est-ce que je vais trouver هذه الماتريس قداش 3 6 هذه 6 3 3 6 3 الماتريس باش نلقاها 3 3 كيفاش نطلع معناها ريالمون لي فالور ما باش نلقى اون فيت 1 sur قداش 24 1 sur 24 اي فوالا تو باش نعمل ليني فوا كولون هذه باش تعطينا 2 fois 2 plus 0 fois 0 دونك هذه باش تعطي 4 plus 4 هذه باش تعطي 12 باش تعطينا 16 صحيح ولا؟ اللي بعدها باش تعطينا هذه 2 ومن بعد باش تعطي 2 راح احسب معي والاخرى باش تعطي 2 6 والاخرى باش تعطي استنى لحظه بركه 2 plus 2 ça donne 4 بعد تعطينا 8 لا لا moins 2 تعطي 0 2
2 moins 2. 2 plus 2 moins 2. 0 0. 0 اللي بعدها شنو باش تعطي؟ moins 2 0 moins 2 وبعد plus 2 بعد plus 2 باش تعطي زيد 0. وجو كونتينيو كوم سا. هذه قاش تعطي 1 2 3 4 5 6. هذه باش تعطي 6. استنى نحضر بالك. هذه باش تعطي 6 لنا هكا، وهذه باش تعطي 6 ولنا باش تضربوا في بعضهم. هذه موان 1 كيكا موان 3 موان 1 وهذه باش تعطي موان 6. وهي سيمتريك دونك هذه 0 وهذه 0 وهذه موان 6. فوالا نورمال هكا باش تطلع الماتريس هكا. كيكا نفس الماتريس. Oui. Je peux simplifier par 2. Par 2. هذه la matrice variance covariance. Oui. قداش الفاريونس تاع الاكس 1؟ 8. لا وتنساش شكل سور 12 عاد. 8 سور 12 صحيتك. قداش لي كارتيب تاع الاكس 1؟ لي كارتيب راسين دو 8 sur راسين دو 8 سور 12 نفس الحكايه نخدمها. معناها جوتيليز كوا نستعمل دياغونال هذه وما ننساش 1 سور 12 مع باش نحسبها. هذه باش تعطينا 1 sur 4. فوالا. الاخرى قداش تعطينا لا فالونس دو اكس 2 قداش؟ 1 sur 4. صحيح تقرا 1 sur 4. قداش لي كارتيب تاع الاكس 2؟ 1 sur 2. كلا راسين دو 1 sur 4 هيك ولا؟ sur 4 اللي هي قداش؟ 1 sur 2. وقداش فوالا نفس الحكايه لنا. قداش الفالونس دو اكس 3؟ كيف 1 sur 4. 1 sur 4. فوالا. وقداش لي كارتيب دو اكس 1 demi. 3 ولا 1 demi. باهي باش نعمل الماكس أكبر وحدة في لي سيغما تاع سيغما دو إكس جي على أصغر وحدة في لي سيغما. قداش أكبر وحدة في لي سيغما؟ سيغما فيزيكارتيب أكبر وحدة هي راسين دو 8 sur 2. راسين دو 8 sur باش نعمل راسين هكا. باش نعمل راسين دو 8 سور 12. اي باش نقسمها سور راسين دو 1 سور 4. سور راسين دو 3 سور 12. مو 3 سور 12 الاخرى ولا اصغر واحده. وي باش نعمل سمبليفيكاسيون 3 سور 12. جو بو ونعمل راسين على الكل. هكا راسين على الكل. 12 تتنحى ولا 12 تتنحى هي راسين دو 8 سور 3. وي حصيلو باش تطلع راسين دو قداش 8 سور 3 قداش 1 فيرغول ولا 2 فيرغول 1,63 الكل راسين دو 8 sur 3. 2,66 تطلع 1,63 الكل. اي فوالا باهي. فما ريغلومون شو يقول هذا باش نسميه اس اللي قسمت اكبر ايكارتيب على اصغر ايكارتيب. كان الاس اصغر من 5 راهو عندي دوني هوموجين. باهي هوموجين
في الكام تاع لي دوني هوموجين الفورم كوادراتيك دينيرسي نتاعي كوادراتيك دينيرسي هي الفي الماتريس فاريونس كوفا صحيح ولا؟ ماتريس فاريونس كوفاريونس إذا كان الاس نتاعي أكبر من 5 اللي هي ديما في ريليتي باش نلقى دي دوني كيف نوما لي دوني نتاعي؟ هيتيروجين هيتيروجين صحيتك هيتيرو كي يبدا عندي دي دوني هيتيروجين وقتها نولي ما عادش نستعمل الفي وقتها نستعمل الار تفهمنا شنو هي الار هي الار هي الماتريس دو كوريلاسيون واحد دو كوريلاسيون فوالا اللي هي سميناها ار ماتريس دو كوريلاسيون والفي شنو هي؟ ماتريس فاريونس pour notre cas نستعملوا الماتريس فاريونس كوفاريونس ولا نستعملوا فوالا ماتريس فاريونس كوفاريونس احنا فينا كونتكست دونك احنا نستعملوا ماتريس فاريونس كوفاريونس خاطر احنا ديجا كي كلكلناها لقيناها اصغر من 5 راني اصغر من 5 دونك وقتها كاسكو جو ريكوموند كوا ان فيت ريكوموند الفي وهذه تتسمى اي سي بي الكا هذا اي سي بي نون نورمي خاطر لقيت دي دوني هوموجين تري نستعمل اي سي بي نون نورمي هذا لو كونتكست سويفون باهي واذا كان باش نستعمل الار لنا تو عندي دي دوني هيتيروجين تتسمى اي سي بي نورمي دونك هذاك كيفاش نعمل الشوا اونتر اي سي بي نورمي و اي سي بي نو هذا شنو قلنا هذا نورمي اي سي بي اي سي بي نورمي اي كيك خدينا السوي هذاك السوي دو كومباريزون باش نقول عندي دي دوني هوموجين ولا لا دونك جو دوا مو بوزيسيوني سور سا اوكي واضحه لا ديفيرونس ما بين كيفاش نخدم ونختار اونتر اي سي بي نورمي ونون نورمي سور لا باز نكلكل على لي كارتيب ناخذ الكبيره على الصغيره كان اكبر من 5 راهو هيتروجين كان اصغر راهي هوموجين احنا في الاكزامبل دو كالكول ديما باش نختاروا اكزامبل هوموجين علاش خاطر راني اللي كان باش نختار اكزامبل هيتروجين لازم نقسم على لي كارتيب كي نقسم على لي كارتيب باش نلقى دي فالور بالفيرغول كي يولي عندي دي فالور بالفيرغول les valeurs propres, les vecteurs propres manuellement, on ne peut pas les déterminer. Ça y est, c'est pas évident. Voilà. Donc, au point, donc je dois, des valeurs propres simples, des vecteurs propres simples. Je vais avec des données homogènes pour éviter que je n'ai les quartiers. En réalité, on a les quartiers pour nous la matrice de corrélation. Et dès que tu as fait l'étude de cas, pour le moment, on travaille avec des données homogènes et on choisit la CP non normée. Voilà. Donc, احنا شنو طلعنا لنا réellement؟ طلعنا la matrice variance covariance. Mais je continue donc l'explication. Calculer l'inertie totale de deux façons différentes. Calculer l'inertie totale de deux façons différentes. Là, donc, شنو هي l'inertie؟ ما احنا قلنا l'inertie هي تمثل la distribution de points du nuage de points, la somme de distances pondérées du nuage de points autour du centre de gravité, que ce soit x ou y, قلنا ما نخدموا على y normal. وهي بيرة تمثل التراس نتاع la matrice variance covariance خاطر هي somme des variances. À partir de x et y, c'est la somme pondérée des individus. C'est la pondérée des distances des individus. C'est la somme pondérée des distances. Les distances des individus autour de quoi? Du centre de gravité. Voilà, autour de distance des individus, autour du centre de gravité. معناها إذا كانوا نشردها sous forme de formule هيك.
autour de quoi? Donc, je n'ai sous forme d'une petite formule. Ça me donne quoi là? مثل en fait. Donc on a c'est la somme pondérée le PI, distance de IX autour de G de X. هي بيدا on a de Y autour de G de Y. هي en fait qui تولي distance de point autour de l'origine تولي النورم تاع الفيكتور هذاك. هو النورم تاع l'individu Y. étant donné l'X هيك و l'Y هيك. أنا هو l'individu Y. 2 sur 2, 1 sur 2, moins 1 sur 2. كي نعمل النورم نتاعو كيفاش نجم نكالكل النورم نتاع الإيكغيك؟ هذا الانديفيدو هذا الانديفيدو نيميرو 1 في الإيكغيك. هذا الانديفيدو 1 اي 1 ها؟ وأنا نحب نكالكل النورم نتاع اليو 1. عندي 2 sur 2 معناها باش يعطينا 1 au carré. نجم نخرج 1 demi لبرا تولي 1 sur 4 وكوا نحط هذوما au carré. باش يعطينا هذوما au carré 2 au carré تعطي 4 plus 1 au carré تعطي 1 plus 1 au carré تعطي 1. قداش تعطي 6 sur 4. هذاك كيفاش نطلع النورم او كاري ونجمعهم الكل وفي الاخر نخرج البوا لبرا اللي هو 1 sur 6. Donc de telle sorte qu'est-ce que je vais avoir là? 1 sur 6 خرجت البوا والنورم الاولاني قداش وخرجت ال 1 demi حطيته كاري خرجتها لبرا تولي 1 sur 4 1 sur 6 و 1 sur 4 والانديفيدو الاول قداش يولي؟ moins 2 كاري بلس 1 كاري بلس 1 كاري انا 4 بلس 1 بلس 1 الثاني 0 plus 1 plus 1. Je continue comme ça. 4 plus. Je fais le calcul. Je n'ai pas. Il est égal à 28 sur 24. Et le haut chat là est égal à 7 sur 6. هذا حا. Avec je عملت الكالكول نتاع l'inertie autour de quoi? Inertie autour de centre de gravité. Centre de gravité. Deuxième méthode, c'est à partir de V, c'est la somme des variances des variables xj. Les variances, oui. 8 sur 12, 3 sur 12, 3 sur 12. Qui نعمل السوم تاع الدياغونال برينسيبال. هذا. في المات تسمى trace de V, la trace de la matrice V. Et je fais la somme des éléments de la diagonale principale de la trace de V. قداش donc la trace de V? 8 sur 12 hein? plus 3 sur 12 كيكا ولا؟ donc 8 plus 3 sur 12 قداش؟ plus 3, 14 sur 12. 8 plus 3 plus 14 sur 12. Oui. Je simplifie par 2. قداش؟ 7 sur 6. 7 sur 6. Et voilà, je trouve les mêmes valeurs qu'on a déjà trouvées. وقينا بكري 7 sur 6 ولا؟ قداش قينا؟ 7 sur 6. كي خدمتها بالتراس دو في. هكا تراس دو في. هذا 7 sur 6 ها؟ C'est plus facile. اي معناها يعني جوست حبيت نقول لك في الاخر لينيرسي شنو هي somme pondérée d'une nuage de point autour de centre de gravité. هي بيدها سي لا somme des variances. هذاك علاش تتسمى هي الفاريونس اكسبليكي ولا تسمى لينيرسي ولا دونك يعطيو برشا اسامي خاطر هي تمثل فاريونس somme des variances وتسمى الفاريونس توتال. والبروبورسيون باش ناخذوها بعد في البلان برينسيبال تسمى لا فاريونس اكسبليكي ولا الفاريونس ريكوبيري. فهمتوا؟ دونك يافي بوكو دو نو هكا باش تعرف علاش تسميت كيكا وكيفاش اون بو معناها يوتيليزي. رومارك نيميرو 1 باهي
اسمعني معناها هو réellement l'inertie totale هي la quantité d'information totale qu'on cherche à conserver اللي هي الموجودة en fait موجودة على الدياغونال نتاع الماتريس فاريونس covariance معناها احنا qu'est-ce qu'on cherche à conserver l'information اللي هي موجودة على diagonale. L'inertie totale peut être calculée aussi à partir des valeurs propres. كيفاش هذه؟ خاطر هو réellement ما قلنا ال V c'est une matrice symétrique ولا؟ نجم نقول اللي ال V est une matrice symétrique semi-définie positive. De fait, V est diagonalisable. كي تبدا الماتريس diagonalisable نجم نكتبها ال V نتاعي est égal à P fois D fois P moins 1 fois P moins 1 لأن هكا P fois D fois P moins 1. Et de fait هذه مش الماتريس دو بوا هذه نتاع لي فيكتور بروبر هذه D هذه est égal à lambda 1 lambda 2 lambda 3 وهذا كل ce sont des zéros. Et de fait لنا زاد ça me permet de dire que V et T sont semblables. Ce sont des matrices semblables. معناها trace de quoi? Trace de V et puis la trace de D. شنو هي trace de D? trace de V et puis la trace de D. هي الماتريس لقيناها من الأول. هي ما في واحد دي هذه دي لامدا 1 لامدا 2 مش الدي نتاع البوا نساها الدي نتاع البوا هذاك مشيت على روحها. اذا كان تحب هذه سميها دي 1 باش ما تغلطش سميوها دي 1 باش ما تصيرناش كونفوزيون مع الدي الاولى نتاع البوا هذه دي 1 هذه سميها تراس دو دي 1 وتراس دو دي 1 شنو هي؟ هما لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 صح هيك لامدا 1 بلس لامدا 2 بلس لامدا معناها ريالمون لينيرسي اللي كان نحب نطلعها زاد طريقه اخرى شنو تولي كيفاش تطلعها؟ هي لا سوم دي لامدا somme de quoi? De lambda J tel que J allant de 1 حتى لل 3 هذيك كيفاش نجم نعاود نطلع réellement les valeurs propres نطلع l'inertie à partir des valeurs propres هاي واضحة؟ من بعد هذه donc remarque numéro 1 voilà juste l'inertie totale c'est la quantité d'information totale qu'on cherche à conserver située sur la diagonale de la matrice V. Le V هي باش نسميها forme quadratique d'inertie. علاش سميتها forme quadratique d'inertie؟ علاش سميت الفي فورم كذا؟ خاطر في وسطها يافي لينيرسي سور سا دياغونال سميناها علاش سميناها في فورم كوادراتيك دينيرسي؟ خاطر كونتيان لينيرسي كون شيرش ا ماكسيميزي ولا كون شيرش ا كونسيرفي. باهي رومارك نيميرو 2 إذا كان لي دوني نتاعي سون هيتروجين هذه قلتها لكم ديجا بك اون اوتيليز لا ماتريس دو كوريلاسيون comme forme quadratique d'inertie. احنا ما قلنا لنا on va utiliser le V في l'état العادي اللي هما les données homogènes. كان عندي des données hétérogènes باش نستعمل ال R اللي هي la matrice de corrélation. هذه en fait la matrice variance covariance وال R نتاعي شنو تمثل؟ هي الماتريس de corrélation. هذه الفي نتاعي ان تيرم فوالا اذا كان باش نعمل الفي مو عندي دي فاريونس لنا على الدياغونال ولا فاريونس دو اكس 1 حتى لنوصل للفاريونس دو اكس بي
Il est quand même le raisonnement en termes de matrice de corrélation. Le R متاعي هي باش تكون عندي diagonale متاعها 1 والباقي كلهم سي سون دي ار اكس y معناها ار اي ار جي جي بريم اللي هما وقت اللي جي elle est différente de جي بريم. فهمتوا الديفيرونس؟ جي elle est différente de جي بريم. هذه خاطر كي تاخذ انت الار coefficient de corrélation في بارتي كوفاريونس كي نعمل الار جي بريم هي égale en fait égale à quoi? هي la covariance ما بين J prime divisé sur quoi? Sur l'écart type de J, la variable J, fois l'écart type de la variable J prime. معناها réellement R fait partie de V. Le V il est inclus dans la matrice de corrélation. Juste là, l'exemple le sigma de J, sigma de J prime, avait peut-être pour éliminer l'effet de l'échelle de mesure. Il y a des données homogènes. Je m'appelle pour homogénéiser les données. Next. Remarque numéro 2. V est une matrice symétrique. En plus, c'est une matrice symétrique semi-définie positive. Une matrice définie semi-définie. في التhéorie mathématique, toute matrice symétrique semi-définie positive, elle est automatiquement diagonalisable. Et de fait, qu'est-ce que je peux avoir ici? Là, juste, j'essaie d'expliquer. Donc, c'est une matrice symétrique semi-définie positive. De ce fait, on peut écrire V en fonction d'une matrice semblable D, qui est la matrice des valeurs propres, ou en fonction d'une matrice P, qui est la matrice des vecteurs propres, telle que le V est égal à P fois D fois P-1. Et D est les valeurs propres diagonales, ou le P je cherche à trouver les vecteurs propres associés à chaque valeur propre avec un transform de calcul. Voilà. Donc là, le V est égal à P fois D fois P-1. Je nous connais. I, il y a somme les variances, est égal à trace de D, est égal à somme des valeurs propres, et qui D, ou est égal à P. Mais je le V est la matrice variance covariance, D est la matrice des valeurs propres, ou le P est la matrice des vecteurs propres associés aux valeurs propres de V. De telle sorte, le colonne de P est U1, où le U1 elle va représenter un vecteur propre associé à la valeur propre lambda égale à 1. De même, U2, U2, ça représente le vecteur propre associé à la valeur propre lambda égale à 2, ou le U3, ça représente le troisième vecteur propre, اللي هو associé à la valeur propre lambda égale à 3. Ok, je peux maintenant déterminer. Voilà, donc il y a la deuxième partie. Donc là, je m'arrête là. Le processus, comment le fonctionnement du processus en général. Là, je mets la matrice variance-covariance ou la matrice de corrélation. On a les valeurs propres, on a les vecteurs propres, ou il y aura un autre calcul à effectuer. Donc, c'est la base de tout ce qui est algèbre linéaire ou géométrie dans l'espace. La méthode est soit calcul d'algèbre linéaire ou soit géométrie. Donc, il me reste 3 minutes juste pour vos questions. Le reste, donc, je vais l'achever la prochaine fois. Est-ce que vous avez des questions? Est-ce que ça va ou là, vous vous sentez perdu maintenant?